Yethulela isigqoko labo besifazane abakha imizi yabo ngothando nokuhlakanipha esontweni lapho sivala khona inyanga yomama. Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Khayelisiwe kanti nanka amazubela endaba esiphathele zona kusihlwa. Ke nyaka ena wena boela kwa morago o tsene. Okay. Wena boela morago ko back, ko back. Tata, be ke sa nyake wena. Wena nna. Eish, ke a tseba o le shata, o le shata, o le shata, ko A wena. ke a 31 years. Oh, O sa ke potsise wena na. o delay wena. O sa ke potsise. Ei, wa tseba gore ke nyaka Jaaka go di ya mengwana. Papa o ne a sa kule niks, o fitlhile le hoseng e le gore ha robala ka tlung. Then a fitlha a ntsha makweba ka anong. Ke nyamme ne. Umpho Ramphenyane wakaMujaji eLimpopo wahlukana nobaba wakhe nezinyanga eziyisishiyagalolunye nje kuphela, kanti isifiso sakhe manje ukwazana noyise. Asizibonele udaba lwakhe ngokuphelele. Vito ra mina hi mina Patience Nkuna. Ni tshama eRukwarheni. La nga tshama la kusuhani na mina i Mpho n'wana wa mina. Ni tsalele khumbula ekhaya. Ni lava ku khumbula ekhaya yi ni pfuna ku lava papa Mpho. Papa Mpho i Paul Ramphenyane. Papa yena hi hlangane a tirha bakery a Dinoko. A deliver xinkwa. And then hi hlangana kwalano eRukwarheni. Hi tekana hi ya tshama emedinyeni. Hi tshamile malembe swin'we. Ku fikela laha mina ni nga kumeka ni tswala Mpho. Mpho ni n'wi tswale hi 1992 hi May. Ku va hi ta hambana na papa Mpho, papa Mpho a ku ri munhu wa ku rhandza vavasati. And a ku ri munhu wa abusive. And then all the time loko u vulavula na yena hi mhaka vavasati a ta ku ba. So hi lexi nga ni hambanisa na yena. Ni hambana na yena ka ku va ni n'wi kuma a ri na n'wansati a phakati ka yindlu. And then loko hi holova, hi holova hi za hi ya kumeka laha a ni vavisaka nenge. A ni siya kwala nhoveni a nga ni vavisa kona nenge. A teka n'wana a famba na yena kaya a nyika mhana yena. Ku va a teke n'wana a nyika mhana yena, swi kumeka ku ni tshame layani about maybe 4 to 5 hours laha ni tshoveke kona nenge ni tshame kona. And then ku nga ri na munhu loyi a ni pfunaka. U te loko a vona ku dyambu ra pela a ni vonaki, hi laha a nga ya tsutsuma I'm sure a lava chomi ya yena kun'wanyana va nge soli, va ta na movha ta fika a ni teka ni yisa exibedhlele. A ku fikeni exibedhlele u fike a vulavula mavunwa exibedhlele, a ku mina ni lowa, kasi a ni lowa u lo ni tshova nenge. So nenge wa mina ni kumeke ni semenderiwa, ni tshama exibedhlele for around 2-3 weeks exibedhlele. A ku humeni ka mina hi loko se ni ya ka vona, a ka vona vhela a swi nga ha ri kahle. Ni vheta ni ti tekela n'wana wa mina ni ti vuyela na yena kaya, ta ni ta tshama la kaya. Loko ni vuyile kaya a nga dzangi na siku na rin'we a ta kumbe ku lava ku ta tiva ku n'wana u le kwini, a nga dzangi na siku na rin'we. Eish, swa mina swi fayi kahle kahle, na ku kahle kahle loko no kuma time ya mina swa mina nkarhi wun'wani swi ta kota ku famba kahle. Na loko eish, na loko ni swi pana, na loko ni ri ku tirheni, ni tshama ni kha ni hleketa hleketa ngopfu hi yena ku ri loko ni kuma time ni ta va ni ri sharp moyeni. Mpho a vuton'wini bya yena a nga kulanga kahle at all, because Mpho loko a nweni wa hlangahlangana nga ku munhu loyi a nga ri kahle. A ku va kahle kahle loko ni n'wi kuma nkarhi wun'wani a nga ni komba swin'wana swa vutomi, ni nga kota na ku cinca a vuton'wini bya mina. Nkarhi wun'wani lava nga tlela va nga le masirheni a nga ni komba vona ni chela foni swa mina swi ni fambela kahle. Nkarhi wun'wani va nga ni khoma xikarhi ku ri swa mina swi nga fambi, se a ni swi tivi na ku i mani a nga kwini, se a ni koti ku twisisa ku ri ku endleka yini evuton'wini. Hey, so a ni kombela ku khumbula ekhaya yi ni pfuna yi n'wi lavisa yena papa yena, va hlangana va vulavurisana. Mina evuton'wini bya mina a ni le ku n'wi, a ni n'wi lavi mina evuton'wini bya mina, hikuva se ni tekiwile na n'wanuna wa mina loyi a nga ni lovola. So friendship ya Mpho na papa wa sweswi loyi ni papa ya ni nga tekiwa a yi kahle at all. Mpho loko a nwini u holovisa papa luwani, u lava papa yena, a nga n'wi twisisi papa luyani. So na mehe leswi, that's why ni decidini ku Mpho i fanele a hlangana na papa yena va tivana. Angeke lube lude kakhulu uhambo lwethu lokuyofuna ubaba kaMpho, njengoba naku luzosithatha imizuzu nje ethi ayibe 40 ukusuka Gamujaji silibhekise eTzaneen, khona ngaphakathi kweLimpopo.